Kuai am se bona harai nai di busuk tei tor ka wati wa oi paharo si musuk nga wa hapung hate ko jogo se town shahor te bong kana narok nukuna tei rok thak totra rok mo jaga tak thangi tongo normo tei tina basi fungnai ang jo thangi tongo tei tino ang ji sak ko thangi tongo tei tei basunai tabo tei busu kotor tei torna nangmo hairo khai te bo toran tei yang jalo wesa lajak madaman kha aro khasia tamo abisiman puthida ngadoro busa kaya sala to suk nodi hai no nodi hai tei kotor aya sala jak yang tomat tomat itu kiri tak tan sadang toman nengkam mo ih kayak ngu yasa lah yasa nasa busa awal kotor nana di orang semua sekarang tei tori thang ka mau mai bozar ses tuang lagi kok yang go huk tongu yang go huk rok khajak enggak orok hai ko orok hai tei kotor ta mo khai nadi busa tei tori tong Oke, narok nukise nukjaga no naidi oti kotor tei bas hui thangka tabo ang nijibo sak bo aing tino thangi tongo o lama tei no thangi tongo tabo kaisa jaga o ingke narok nukhana boba heke tei kotor ungtong tebo torano tebo wati wa no narok nungnai wati tei kotor wati ni jora singkha ba abun baksa baksa sawo wati teh ni phayasa baksa ke sawo masing thangai khamung tamla phaking khamung jotono asule hamya janjani jorao ja phayna nangnai kesangma jora kesangna nangnai kolma jora kha wati phayna nangnai kolma nangnai hairong tai ko ngena ro nugui tongma ang daw thangi tongmani ang daw thangnai kaisa jagao belai haksalo thanai daw yang thangno abo kefon saimangla ang thangi phono kasina ro nugnai o jaga rok no gai daw thang tongo ang narok no phono nai biyango wang thang tongkha narok eporesh nugnai narok nugui mana yang ada tei kotor basi pheke ang asta tei kotor basi pheke yango tei ekdom bil yango tei ekdom bil bahari pheke ang tabo khayang tei thang tongo lama thang tongo ang narok nugono tebo kaham chino okay orok khaito lama sapai kya no lama kisa phono lama rok ni abahawa rok nai di ikko laman tomo ke mo hairok lama ekdom hamya ya khala tei kotor ngi tongo basko sora hino bose khala hino bose nala hino abtai thik tongsi janjani area ni janjani basa khaida ang hai to jotono mano khala bo hino nala bo hino sora bo hino mane je buini jaga jotono sanni le mano thangi tong tabo yang kono thang tong phang nugui mana aideo lama rok mu lama rok da mu da elaka development ni lama je kunu jaga phon phaidi hai nong sunai nasang kalai pai kamu lek kamu kalai pai kamu masuk jaga sita mu lama tei se so hisab hazar hisab borok lai sui tongo ke সময় বা গাড়ি কতর ফাইও সময় বা গাড়ি চিকন ফাইও অটো তো তমন দङ বাইক তো তমন দङ বই ই ডক্টই নক টাং রক ফাইয়া কি আতুন মাতু যাও
lama hamya tu mana lah syuting jauh kami ansur ni lukurok thang itu tahu ang bocah thang mau saya ko ang tahu kaya jago bike turun bike nai bike selangga ko nai thang nai turun ada nai kau itu joroh kipin jangan tak thang ang kita saya manja ko tahu thang itu ko tak thang itu cycle lok na kan cycle pun usfuza konjak sih yang kayak angkol lihat nai hai pun angkol nas nang dong ang kipa tahu tu mau thang rana này đi nó ra cái đọc nó thay đọc này đi có sức nhân thân la buang kelai bayi pupur mana ni kia biang ko có phòng cái tao cả đấy nó đã hả cái nó đọc nút na live vô cho lấy tao nó đọc nút na je o elaka ni association bo ba hang tong lama rok iku yang te masa ekdom no nugui tong na live bo tabuk soli tong nugui tong na association belai ke hamya lama rok ni o kami ni lama rok mo hang ke soli sinai sara bosor sara ketal geri katai politics thanglai mani bising ti nuk jakha thanglai ani bising ti nuk jakha to phano si lama rok hasa hamlali elaka rok development khaina hino thangkurung ni bising ti thanglai yo thango phayong lai tong kiaba lukurok tamjani asungkha nanya kiri kha manya dangkha dabi basungba tipra sarok ba saimalang ya ningka nong paisa nya manu kusinai ang tabuk thangi tongkha dogan gano tak soikya ningke norok nuguman khana hai tongo ang tabu o jaga no sakboja o norok karasa ha dongke norok baing lai kha musung sto kono kanor no gobangma live ni bising tinor no phone dong